So guys, nge jotono lamso hanya jafar official blog channel guys noro salni saltam romoi kaisa viral tongmon nor nugui mani jongkhana sini Ex-Cem purnachandrajamatia bo aro samai tangmani yagolo koksam nogo samai tangmani yagolo borom yasageng mani heke khum yasageng mani mangpili markhe viral tongkha hingke norok gobang borong nukhana tei nugi tongmon ang khaklaio ge ang update rwna to leri thangka hingke norok nainai di to bo ani video ni bisingtwi Bapak Koreani mengui, semai tangui cadawe, para kakak ni Elon Musk, agar kerana angkut bayu, tei ani agar jatuh dano, abai pokbai, makro kongui aman tanai, aman.